Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah kita semua yang hadir ini akan kembali kepada Allah. Aga iya naolai alena silessuretta, keluargata, tomatoatta almarhumah Ibu Nursiah, melo maneng mo yola, Pak Ibu. Cuma persoalan kapan, di mana, itu adalah rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'mi nairussi makkada niga yolo, idi ga yolo atau iya gai monri. Sama kamera. Magai. Maga si. Ibale si pale tarani iya pai monri, idi pai yolo. Persoalan kapan, di mana, itu adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Hei jamaahna Masjid Nurul Ikhlas. "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao. Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah," namuto meloki makkali cubbu di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, kata Allah. Agaro? Ya Allah. Asengi malakal maut. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kemanapun engkau berada, kematian akan senantiasa mengikutimu. Iya. Jadi aja netellau ya mateangnge, Pak. Oh, Pak. Oh, tinro, Pak. Oh, Pak. Iya, tapi, Pak, aja netellau ya mateangnge. Iya, macakke memang waktu tinro memang aja, iya. Iya. Jadi aja netellau ya mateangnge, Bunda Besti. Di, oh, Besti. Aja netellau ya mateangnge. Pak, biasa toja itu ibu-ibu ya, ko masussa-sussa ni pakkalinonna, biasa ni massu adanna makalellai. Hai, iya ko makkoi ni pakkalinangnge, ulebbirang mani matewe. Biasa ki makkoro, Bunda? De, makkutana ma, aja kita mencai. Di biasa ki, Bunda, di? Ya, kada mana ki je biasa. Jadi aja netellau ya mateangnge, Bunda Besti. Bahkan napaguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, angkat mohon tangan kita kepada Allah. Allahumma ahyini makanatil hayati khairan li, e Puang. Iya ko maega deceng napapole iye atuo-tuongengnge tapatuoka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi nayakia iya ko maega deceng napapole mateang idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi aja netellau ya mateangnge. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yudrikkumul maut," kematian akan senantiasa mengikutimu. Jaga jadi wita tisu. Ya. Aja na, aja na, aja na, aja na. Aja na. Daumu, daumu, daumu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini kita sudah berada di malam ketujuh atas berpulangnya ke rahmatullah alaina almarhumah Ibu Nursiah. Beliau ini meninggal di umur, ya? Dega temu setengah umurna? Oh iya. Weh, saking ittana nakasi tomatoa, makanya aja na taillaui tuli panjang umur, panjang umur taillau, Pak Ibu. Iya. Nah, lupai gamai umuru tanata. Iya, aja na. Iya, oke. Bukti napa? Jadi aja tu, oi, Puang, panjangkan umur saya. Oh iya, aja na taillau. Nallupai ki matu ijai. Iya. Jadi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku okko lino antara 60 mi dan 70 tahun okko mi umuru'ta, Pak Ibu. Iya. 60 dan 70 tahun, Pak Ibu. Okkomi. Makkedai Nabitta, bennengngi aseki sangking-sangkinganna na itu ko ennenni pulona taung umuruta. Siani umuruta, Bang? Oh, sangking-sangkinganna na. Makkedai Nabitta, benneng yaseki, pakkabarkanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benneng yaseki, ya ko ennenni pulona taung umuru'e sampai 70 tahun. Tapi itajeng mani oto passangkingnge. Iya. Itajeng mani oto passangkingnge. Jadi, ya ko maksudnya apa? Ya ko ennenni pulona taung umuru'ta na depa na to massempajang. Oh. Ennenni pulona taung umuru'ta na depa nangka talejjai masigie. Ho, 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 ho. Pakanjaki parengngerata. Iya. Tapi engka matoje tomatoa naseng engka moje tu matu. Iya, engka motu matu. Made nangka tili tulo massempajang ide ko masigi. Engka motu matu. Engka motu matu mussojo. Iya, kamakkoro. Tu lele manro natang engka motu matu engka, aja. Iyaro amateangnge, Pak, aja tatajeng aleta malasa, ya, seng amateang. Aja tatajeng aleta malasa, nasaba tania to malasai mate. Bennengngi to malasai mate. Nanti mana nite ke rumah sakit, Bunda Westi. Bennengngi tomatoae mate. Ke tomatoae. Memang. Tapi tania. Kan alena kaminang macoa wita aku. Tapi, jadi tania to malasai mate, tania to tomatoae mate. Bennengngi tomatoae mate. De'gaga na tomatoa okko lapalopo. Lapalopo ti. Iya, buah-buah. Tapi iyaro matewe makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Jadi coba nabosi matterru na de' gaga pangngajie, terpaksa iya mamba ilmu lagu. Ala deceng, paja moi bosi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batas yang saya sudah tentukan, kata Allah. "Fa iza jaa ajaluhum." Yako nadapini ajala pura napattentui Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." De' naweddingi pamaju, makkutoparo de' naweddingi pamondoro. Jadi kita semua ini, Pak Ibu, engka maneng na batas nalengi Puang Allah Ta'ala. Wih, iyatu yasengnge amateang okko mutu. Jokkata, jokkata, ina mungkasaki. Pegawai sarai okko Masjid Nurul Ikhlas. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi." Iya, si jero mate ro. Kaka makar. Deh. Okko mutu tu jokkata, jokkata. Iya mungkin nak okko masigi. Makanya kematian tidak menjadi masalah, Bunda. Yang menjadi masalah, purani ga ipassadia alewe menuju kematian. Ini yang jadi masalah. Alhamdulillah kita hadir pada malam ini, Pak Ibu. Ini adalah bekal untuk menuju kematian. Apa nangka, Ustaz? Ternyata iyana tudang-tudatta iwenniwi, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala wenniwi. Malaika! Maiko? Sami'na wa ata'na, iyaro parenta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, engka tu atakku okko bua-buae. Attiro bulu e. Ha? Oh, sisemmi? Tapallampu bani je. Itu namanya protes aja. Malaika! Iulangi mi. Engka tu atakku okko buai maringkalinga itu nasihat agama. Engkau turun saksikan, wahai malaikatku. Sami'na wa ata'na, ya Rabb. Parenta. Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Bapak Ibu. Oh, Besti. Oh, Besti. Atinroki gaje. Ada pede musuhmu je. Cakaruduni. Tibacani pale doa enak to manre. Hai. Matiku nasa digora-gora cakkaruddu mopi. Masya Allah. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, engkau turun saksikan hambaku yang hadir datang mendengarkan nasihat agama itu. Masya Allah, nasabbiki malaika iwanni. Hei, aja mujama tu. Oh, mati. Matinroi. Baik. Tau de to gaga harapang. Maccaramaki nalo matinro. Taroni alena matinro. De to tu gaga nalolongeng. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, noko sabbiwi, tidak hanya menyaksikan, Pak Ibu, tapi naello doangekki malaikae. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga takziah, Puang, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah. Kecuali iyaro matinroi ko pangka-pangkai aja. Oh, motoni, Puang, motoni. Nangka tau maccarama kira lo matinro. Pas-pas apa kak giling nappa lo matinro makku. Beh, ada sadiko. Masya Allah. Jadi de patasalaiwi tudangetta, Pak, Ibu, pura yaddampengini dosata okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Ini yang istimewa, Pak Ibu. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi kematian tidak menjadi masalah. Yang jadi masalah, purani kipassadia ale menuju kematian itu. Ya. Tapi ingat, Pak Ibu, namuto manaraho pura napattentu umuru'ta Puang Allah Ta'ala, engka batas nalengi Puang Allah Ta'ala. Tapi tabe, ternyata ada amalan, Pak Ibu, yang mampu menunda kematian. Ayo. Oh, Besti. Ada amalan yang bisa menunda kematian. Meloki? Meloki? Aja tu matinro. Tapi Pak, ada amalan, insya Allah, kalau amalan ini kita lakukan, mampu menunda kematian. Ah, kenapa nangka, Ustaz? Tidakkah kematian itu sudah ditentukan oleh Allah? Ini matoji tu makkada onnang, Ustaz. Iya. "Walikulli ummatin ajalun, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamunduru. Baru-baru moja itu mupauwe. Melo siko makkeda, kematian itu bisa ditunda? Bisa. Ada ayat yang lain. Apa kata Allah? "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Dan tidaklah kematian itu atas izinnya Allah. Namutona Puang Allah Ta'ala ku pura-pura kupattentu, tapi saya belum mengizinkan, maka itu tidak terjadi, kata Allah. Iya. Ternyata amalan itu, Pak Ibu, adalah sedekah. Terima. Mega tu sedding iklan aku. Iya. Mega sedding oni-oni, mega tu gerakan. Asya. Jadi, amalan yang insya Allah bisa menunda kematian adalah sedekah. Engka seddi wettu, Pak Ibu, tudang-tudangi Nabi Ibrahim. Kenal Nabi Ibrahim? Susahki. Nabi Ibrahim alaihi salam, Pak. Tudang-tudangi ko bolana, takko engka mana tau makketto pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hei, nak, tau." Tamiro lapung kallolo tudangi okko sideppe'na Nabi Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu kallolona?" "Kareba madeceng mua ya Nabiullah Ibrahim. Engka jaro kasi akkattaku, melo ka mobbiki baja tette asera, hadirki kasi okko bolaku." Makkeda Nabi Ibrahim, "Acara aga?" Naseng, "Melo ka kasi kawi baja." Melo ibotti baja tette asera. Nobbi Nabi Ibrahim untuk menghadiri acara pernikahannya. Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh iya, Nak, insya Allah bajapi." 10 menit kemudian, rewa'na iya lapung kallolo, engka sito makketto pintu. Kada Nabi Ibrahim, "Wah, kasadi to marau-rau mau susu batena makketto pintu." Loi nabukka pintunna Nabi Ibrahim, ternyata yang hadir adalah malaikat maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malakal maut alena Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan boleh dikata semua nabi dan rasul Allah bisa berbicara dengan malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, Akareba tu partner, to massahaba je. Iya ko tu to massahaba, Pak Ibu, agi-agi pudangi. Iya. Benneng idi istilahta makkokkoe, makkeda, aga tu kareba besti. Makkeda malakal maut, kareba madeceng mua, Bora. Ibrahim. Iya je tukang ko Ibrahim, iba ga, ibora ga. Iya. Ati Ibrahima. Kareba madeceng mua. Niga ero onna kallolo engka ko bolamu, Iba? Aso, ko tu bali kampongnge kasi. Pole cora, jalan ceritana ro. Melo kasi botting baja, nobbika baja tette 9, hadir nasaba tette 9 melo kasi kawing. Apa kata malakal maut? Ibrahim, de'na nadapi baja umuru'na iyaro kalloloe. Tette 8 matu, musti ucabu nyawana. Masya Allah. Tette 8, itai Nabi Ibrahim. Makkoro, makkoro, makkoro jalan cerita. Engka ko de' mumateppe. Iya ceritana. Tette 8 matu kawenniwi musti ucabu nyawana. De'na madede. Ibrahim, saya harus tinggalkan rumahmu. Nasaba engka tugasku. Nasalaini malakal maut. Mattajeng mani Nabi Ibrahim. Tette 8ni. Weh, de'pi gaga beritana. Natajeng tette 10 dua wenni, de'pi gaga beritana. Natajengi subuh, de'pi gaga beritana. Ele tette 8. Engka sita makketto pintu. "Assalamualaikum." Makkedai Nabi Ibrahim, "Malakal maut siro." Loi nabukka pintunna betul, makkedai Nabi Ibrahim, "Iya iko partner. Mualessiki berita hoax wenni. Makkedako tette 8 matu kawenni kucabu nyawana. De'pa jero mate, tette 8ni ele he." Makkedai malakal maut, "Iya naleppaka okko bolamu Ibrahim. Ri wettunna melo kacabui nyawana ro kalloloe wennie tette 8, natahangngi limakku Puang Allah Ta'ala. Kata Allah, 'Hai malakal maut, saya tunda kematiannya pemuda itu 70 tahun yang akan datang,' kata Allah." Masya Allah. Ibu. Ibu. Ditunda 70 tahun. Masya Allah. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Ternyata ri wettunna lisu pole okko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Nurul Ikhlas Bua. Makkoro jalan ceritana ro. Mage? Aga ceritana? Akko de'na gaga perasaanna tuan rumah, naitani mamminnya kasihan. Ya? Oh. Coba na tania ya milau tisu di tu nalak, tania ya poi kipas e. Iya, ma. Iya, moto ya, ko ya mata sia, ko de' mola, ku gorai ki materru. Iya, ya, ko de' talang apa aja, Kak? Oh, harus saya, Pak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tette 9 to pajana di 5 mani mande. Oh, besti. Makkedai Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Ternyata leppangi massidekka ri wettunna rewe pole ko bolana Nabi Ibrahim. Jadi wedding jaji, Pak Ibu. Oh, besti. Wedding jaji pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut. Purani menre asetta. Purani menre asetta ko limanna malakal maut, tapi massidekkaki okko masigi. Akhirnya ditunda oleh Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Malaikat, aja jolo. Melo pasang kipas e." Sambunganna mana mo? Jere. Iya, iya, iya. Iya. Kan iyaro tapikkiriki makkeda aja naelangi kipas nasaba macakke mui. Cocok ni tudang-tudang idi. Tudang-tudangi besti. Ya po ya kasi tettonga gora-gora tu, Pak. Anak ko ittana. Nakipas mi. Ya. Ita sabaraki je. Nakurekeng moje tu ikhlakku ya kurekeng. Iya. Ya. Ah, kanja-kanja sadiro. Cake-cake ni. Oh. Ya, baik Bapak Ibu sidang jamaah. Pasangi angkani kipasna nappa je pale kabalna. Lanjutkan ni. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi wedding jaji Pak Ibu pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut. Wedding jaji Pu Imang. Pak Lurah, tapi Puang, wedding jaji purani menre asetta okko limanna malakal maut. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat, tunda kematiannya itu, Pak Junedi." Kenre bainena Pak Junedi. Tunda kematiannya itu aja jolo, eh. Aja jolo mualai. Makkedai malaika'e, "Siaga tau, Puang?" "Iya, tunda 5 taung." Na 5000 tomi je ero e. Maksudna iya ko meloki maega-ega, tappa ega-ega itui. Kamakkoro, Pak. Ta 2000 mi. Nappa melo mappulo taung. Ya. Ya, cakkeni sadiro. Ya, jangan tapadanrang ya, Pak. Boloka gamai Pak Lurah. Iya. Ya, sedding. Ya. Ya, pokoknya. Iya. Iya. Ai, lobe to. Bukan, bukan. Iya, bukan. Iya aja nah, bukan. Iya, makanya, makanya. Ya. Ah, makanya nih. Oke, gani gangkanna ro ceramah. Oh iya, iya. Oh iya, 5000, 5000. Jadi tabe, Pak, Ibu. Ya, kolloki masigi, Bunda Besti, tabe. Bawa-bawa mokki duitta 2000. Di. Iya tu tapaenre iro 2000 ero. Tapaenre 5000. 5000. Na iyatona je idi umma sellengnge, Pak, Ibu, iya ko meloki lo masigi, tuli pileru di kaminang biccue, Pak, di. Apa? Apa? Tuli pileru di kaminang biccue. Engka sidi biccu ipilei si kaminang majae tappana, iya makaluju. Kama koro, Pak? De? De nangko, Pak? Ya apa Pak Lurah de pamega mudida. Kama koro ko meloki lo masigi ya, Bunda Besti. Tuli pileru di kaminang makaluju e. Masessa ni kasi pui makko nabuka calengai kalabanganna na diki-diki. Iya ko narampui makko sopei. Na dui bonyo mi je itu. Oh, Besti. Iya tu dui tapattamae ta 2000 e. Wedding jaji, Bunda, wi, maitta nakinala malakal maut. Iya, wedding jaji, Bunda. Tapi kata Allah, aja jolo. Tunda kematiannya hambaku itu. Siaga jang, Puang? 3 jang. Na 2000 mi mupatama. Tapi lo siki massempajang, mappatama siki, lo siki massempajang, mappatama. Akhirnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, ah, maga pinallupai massidekkae, cabu sisenna. Jadi wedding jaji, Pak, Ibu, tapi massidekkaki, massidekkaki. Iya. Aja ki nangka tapaja massidekka. Nasaba magi? Dalilnya bahwa sedekah itu insya Allah mampu menunda kematian. Iya, alhamdulillah. Iya. Perkara sedekah, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pura naki napato-pato Puang Allah Ta'ala. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, angimpako, assidekkako tu menang rezeki iya tu dalle pura walekko naseng Puang Allah Ta'ala, sebelum engkau meninggal dunia," kata Allah. Sebelum engkau meninggal dunia, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Assidekka memenni." Ya. Angimpaki. Tapattama itu dui okko masigita. Bantu mereka, tetangga-tetangga kita, keluarga kita yang kurang mampu, bantu. Sebelum engkau meninggal dunia, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, nanti ketika engkau mati, Iya, ko engka naki ko yawana calirokna kiburu'e. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Semua orang akan memanggilku," kata Allah. Iya, tau massidekkae lagi masessekale, apalagi tau massidekkae lagi masessekale, Bunda Besti. Tau massidekkae lagi masessekale, Pak, naseng Puang Allah Ta'ala, apalagi tau sekke. Apa kata Allah? "Engkau akan meminta kepada Aku." Fayaqulu Rabbi, fayaqulu Rabbi, fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Eh Puang, hidupkan saya sebentar saja ya Allah. Patuoka kasi Puang cinampa muonrong aga je iye. Mapa je kasi nakua petanna je. Mapa je kasi nakua cikana je Puang e. Palisuka Puang, palisuka, palisuka. Makkedai malaika, "Melokko maga?" "Fa assaddaq, nappaka melo massidekka." Makkedai malaika e, "Mate nako. De'na gaga wattummu massidekka," naseng malaika e. "Pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah perbuat waktu di dunia," kata Allah. Tapi, Pak, jangankan setelah terjadinya hari kiamat, ya ko engka naki ko yawana calirokna kiburu'e, illauni okko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, patuoka kasi Puang cinampa mua. Nappaka melo massidekka. Wa akum minas salihin. Nappaka melo lo mabbarajama ko masigi." Sikua ettaku lo masigi e, de muna kasi nangka kubawa dui. Eh, Puang, nappaka melo massidekka. Masessekale ki, Bunda. Aga si? Aga si mucurita je? Iya. Weh. Pahala pertama yang Allah perlihatkan, Bunda, Pak, di alam kubur, appalanna sidekkae. Tania appalanna sempajangnge, tania. Itulah sehingga orang yang meninggal, naillau lisu ko Puang Allah Ta'ala melo massidekka, nasaba magi. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah appalanna sidekkae. Makanya orang yang berada di alam kubur, melo ipalisu ko Puang Allah Ta'ala massidekka. Naillau ko Puang Allah Ta'ala. Nappani appitang ko Puang Allah Ta'ala, "Weh, kasina Puang. Ega pangaje pale appalanna di bonyae, Puang. Palisuka, Puang, palisuka." Selle manenni tu dui bonyae, Besti, selle. Balei, balei, makkokkoe tabalei, Bunda, tabalei, dui barue tabawa lo masigie, dui bonyoe talengi appoe. Tabalei, tabalei, tabalei. Iye. Appoe lagi de' namelo male kuri bonya. Apalagi Puang Allah Ta'ala. Tanai ni, tanai ni, tanai ni. Kurus sama, wih, ngantuk makina. Oh, cakkaruddu mi kodong. Nami kapang makan panada. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ya, tia sirani je. Iya. De' makkedaka tette asirani. De' saku makkeda melo kappaja, makkedaka tette asirani. Nah, kamu kau. Jadi jangan sampai gora-gora ke okko yawan. Nappaka melo massidekka 100.000, Puang. Palisuka. Aga si? De'na. Tapi Bunda, tapi Bunda, meloka makkutana, kira-kira ko engka duita 100.000. Engka to duita 50.000, engka duita 20.000, takkacille dui 2.000 yokko kantotta. Lalu celengangngi okko yolota. Meloka makkutana, kira-kira idi dui kega tapattama? Hai. Idi dui kega? Aga? 50? Iya. Idi dui kega? Jujur bawang ni. Ah, 2.000, Ustaz. Idi. 2.000, Ustaz. Idi, Bang. 2.000. Idi, Bang. 2.000. Dua sabbu topi, Bang. Iya. Wih. Dua cabbu, Ustaz. Nasaba iya ko siratue sabbu mele pattama apa celengangnge, mapatta pa kita lisu. De nakua. De nakua apa? Na iya tona je ko maega dia ko kantongi na lalo celengangnge. Kalau Wih, kalamanganna je pura sita ita si. Isuro lo makkamaja listrik okko bainena. Opa! Makkadai lakkainna, maga si ko je. We, ako de muaja i listrik e, iye essoe sangi icabu i listrik. Jadi, alani pale mai dimu. Ah, yalengi di okko bainena, ah, waja i sayang. Loi makkamaja okko PLN, makkadai PLN, pura siseppi Juma, Pak, napaki lisu lo mai. Loi massempajang Juma. Lalo celengangnge okko yolona. Pura nangkalinga ceramana ustaz e makkada, sedekah yang paling utama pahalanya, iya ko icabui kantongnge de nairita no, jampu bawang mi naipattama okko celengang. Pura majjuma tauwe naparessa kantonna naseng mate naka. Pakkamaja lampukku ko pattama. Massempajang sunna natajangi pui mabbuka celengangnge. Allah. Wai de pa napaja, massempajang sunna. Allah. Makkadai Pu Imang, melo gaje massapi dui iya tauwe. Nabukka celengangnge Pu Imang, maddeppe yoko Pu Imang. Makkadai Pu Imang, meloki massapi dui nasedde Pu Imang. Pakkamaja lampukku. Pakkamaja lampukku kasi tama Pu Imang. Iya ko lisu ka kasi Pu Imang, wi, micai i macangnge. Nangga macangi bainena besti. Makkadai Pu Imang, talani masiga kegai duita. Nanre gammaki macangnge lisu lagi masiga. Masya Allah. Oh besti. Oh besti. Terkadang ada suami bunda nangga macam bainena. Ah. Cocok. Tangkalingai. Iya ko pabbiccekangngi okko lakkainna bunda mesti macangi. Pabbiccekan ko okko lakkaimmu. Mugarra-garra lakkaimmu macang. Masya Allah. Tabe, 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 bunda mesti de. Iya. De nawedding maloppo saddatta okko saddanna lakkaitta, bunda mesti de. Mapparingerrang sika iya. Iya, mapparingerrang sika de. Ayo kita micai di. Coro-coro sih. Masya Allah. Oh, besti. De nawedding gerra-gerra lakkai, bunda, de nawedding. Dosa loppo. Nih. Maga si. Matarui. Gora-goraiwi. Matarui. Intina tabe bunda yo aja. Cocok nasangi tomatoatta e. Iya mitu nani yangga ki macang ya ko tuli mugarra-garra lakkaimu. Pabbiccekang. Wah, terlambat ceddi mi lakkainna lisu, batina sigari sisin, lo kenro siro bapakmu ro. Oh, sesena ko lasso. Angkani kasi lakkainna lisu. Oh, ma. Assalamualaikum. Oh, sigaris, masessana kombo. Kenro sakko. Lo ina buka pintuna. Ki. Bagaimana sih kau? Mangarui macang. Wih, tapi bunda, tapi bunda. Aja. Itu naji makkunrai ko takkala manenna iwade. Ai, arrete tu. Makkeda lakkainna, mateni lampu itu, mopi radio e. Bokka-bokka. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe bunda mapparengngerang. Iya. Makanya sebelum kematian itu datang, berinfaklah, bersedekahlah, kata Allah. Dan salah satu pahala amalan yang ditunggu oleh almarhumah Ibu Nursiah adalah appalanna sidekkana. Tabe, di anakna almarhum. Iya. Tassidekkangngi to mateta, tassidekkangngi indo ambo tau, ih, de tu nangka nasekkekeng kasi to matoatta riolo. Iya, kalemanganna kasi, iya, apalagi ko emma'ta tu, iya. Biasa na subuh-subuh ki kasi doi. Iya, biasa pade. Iya, ko mappelo ni kasi anakna kalemanganna na subuh-subuh pangelli pelo. Kene pangelli pelo mo. Nita ko matu ambomu. Indo e kasi tu. Nasubbuangi batena tu indo itu, makanya tabe de, aja ki nangka tassekkikang indota kasi. Aja ki nangka tasessa indota, lelani lori pammasena melo mopi sessa, kenroi otakmu. Matani tomatoae melo mopi sessai, cukuni ri wattunna tuoi sesse tomatoae, cukuni. Pappisauni ko matei. Ah, mapa nangka usah sessa tomatoa, iya. Ri wettunna mopa ilalekki babuana indota, ih, sessani kasi tomatoae. Betul? Masessani kasi indoe, mappikkirni kasi amboe. Iya. Masa ngidamnya perempuan, wow. Ya ko mangidangi makkunrai no. Liwa sessata mendadi? De. Itu kapan namulaku-laku, Pak, de. Masessa kasi makkunrai masa ngidamnya, weh, sembarang melo nanre. Menonton televisi, opa. Melo ka manre Ricis. Mi gacoang. Masya Allah. Makkedai lakkainna, weh, aja na sembarang mupau, sayang. Iya. Itu lagi sengi Ricis, aga sengi Ricis. Kadang kesampinna BPD. Masya Allah. Opa, melo ka manre hotdog, makkeda lakkainna, wih, apa sih yaseng hotdog, anre-anre nama anak-anak makuk. Nah, iya riasengnge hotdog, hot itu panas, dog itu anjing. Lo na ko manre bokka mamang. Ini anre-anre anak-anak makuk apa? Iya. Engka mani hamburger, hotdog, ginsum. Iya, kaja musadar tu na, makkeda bokka palla tu muanre. Masya Allah. Itulah caranya orang-orang non-Islam untuk menghancurkan kita ini generasi mudanya, Pak. Iya. Mulai dari pakaiannya dihancurkan, mulai dari makanannya dihancurkan, mulai dari hiburannya dihancurkan. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, aja ki nangka tallupaiwi tomatoatta. Cukuni ri wattutta kasi tuo, isesse tomatoae. Ri wattunna ilalekki babuana, Masya Allah, dari umur 1 sampai 4 bulan, liwa sessana kasi makkunrai. 4 bulan sampai 7 bulan, maloppo-loppo ni kasi babuana, tattinrona tammanyameng, anrena tammanyameng. Betul, Besti? Melo kasi giling lo kanan, de nulle, melo giling lo kiri. Wuhuhu. Melo i muppang. Umur 7 sampai 9 bulan, melo siki masumi tatajang. Makkeda indo, "Weh, alhamdulillah ya Allah. Melo ni kasi masu anakku kasi pong." Pajani guys sessa. Dek. Masuki mi tatajang. Oh. Diberikan pilihan oleh dokter, Bu. Bayinya ibu bisa selamat, tapi ibu meninggal dunia. Mana yang ibu pilih? Makkeda ibu, "Taro nak mate do, asal anak saya selamat." Ya, Budi? Seandainya ada dua pilihan, Pak. Iya, makkunrai ri wattunna mimmana. Ibu, mateki tapi tuo moi anakta. Kega tapilei? Makkeda ibu, "Taroni mate anakku do, kuitau." Tapi de gaga ibu makkoro, Bunda, di, pasti makkeda, "Selamatkan bayiku, Dok. Ndak usah pikirkan saya sebagai ibunda." Batena perjuanganna indoe, Pak. Iya. Luar biasa. Susiki mita tajang, wih, napasusu siki mulai dari 0 sampai 2 tahun, bahkan engka tu anak-anak susu sampai 4 tahun. Iya. Ipatama siki matteka, pajani gai sessa. Oh. Maccio toi kasi matteka. Mana na kasi? Kau na atu matteka. Matteka juga itu ibu. Tama si SD makaraki wae paja di gari cecca kasi tomatoae. De gaga pajana. Iyantarasi, ijampusi. Tama SMP kotor, iyantarasi, ijampusi. Tama si SMA. Oh, nappan. Nabawanni bensing bolae. Ambo, appanna nemu alliangka motoro, kutunu ya bolae. Engka nana makkoro, Pak. Ih. Wih, loni indo'na kasi lo kiri, ambo'na lo kanang, lo minra dui. Ih, napasigala-gala dui. Narunti Pak Junedi, weh. Pak Junedi, pinraing ka jolo duitta kasi. Engka ranu reta melo natunu bolae. Makkeda Pak Junedi, taroni natunu. Apa nangka nana lio ka jili-jilinna. Iya, batena, Pak, ilo kasi ke indo ya, lo minrangaki dui. Taroni nakko inrangaka dui, alli nakko motoro. Alhamdulillah, selesai ni anake. Ipakkulliai, pajani gai sessa. Napoto mani dui 100 e, nappa naleng nomoro 10, nappa nakali. Artinya 1 juta naillau. Kiringang naseng iye potoe 10 kali. 1 juta naillau. Weh, taroni na, selesai mokko. 3 tahun, 7 bulan, 4 tahun kemudian selesai. Pajani gai sessa. Nabawassiki calonna. Oh, ambo, angkare. Aga ji, angkare. Anakna tau he maccio ni okko bolae. Oh, kainrang-inrang si kasi ambo indo. Loni kasi siruntu Pak Lura, Pak Lura. Karo kasi. Tabantu ka jolo kasi. Weh, karo kasi anakku. Purani pakkullia nabawassi ka kasi makkunrai lo bola. Makkeda Pak Lura, pabottingi masiga. Masya Allah. Taroni na pabottiko. Para paja na musessa. Pajani gai sessa, Pak. Nakibua kasi ki appo nabawa lo bola. Oh, indo. Nakkeda kasi indo na maga siko je. Engka appomu e. Iya pa napajai sessa tu kasi tomatoae, Pak Ibu, mate pi. Masa mate melo mopi sessa, jangan. Aja. Iya. Iya ko mate ni yang kedua natajeng, yang pertama tadi sedekah, yang kedua adalah paddoanganna mani wijanna natajeng, "Rabbi ufirli, Rabbi ufirli wali walidayya." Eh, Puang, addampengeng kasi dosana kasi indo'ku, Puang. Addampengeng kasi dosana ambo'ku kasi, Puang. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Jadikan kuburannya teman-teman surgamu, ya Rabb. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua. Malam ini, makkedai Ibu Nursia okko malaika, "Malaika! Mapa je nakua je kasi taranna je kiburuku e? Mapa nakua loanna je kiburuku e?" Apa kata malaikat? "Eh, sia." Ibu Nursia. "Sia, anakmu okko bua. Napasipulungangngi tau, narampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala, naillau doangangngi. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu. Inilah yang menjadikan asbab sehingga kuburanmu diluaskan." Weh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, Nak. Ini seta. Haji Saripah? Eh? Oh. Weh, terima kasih banyak, Nak Haji. Weh, Haji Ipa, terima kasih banyak. Rio pagaha tomatoae, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi sebaliknya, iya ko tallagaiwi waramparanna tomatoatta okko lino, sisala-sala ki massilessureng. Iya menjadi tu natu sisala-sala te ko engka waramparanna sidang tomatoatta, di, di. Iya, dia tu menjadi nasisala-sala te itu ko engka to mangoa. Iya ko de gaga de itu gaga to sisala-sala, Pak. Malaika, mapa je nakua sipattanna je kiburuku e? Mapa je nakua je kaciccikana je kiburuku e? Makkedai malaika, anakta. Nallagai waramparatta. Weh, na. Mapa je nakua je kaciccikana de. Sungguh menyesallah orang tua di alam kuburnya. Weh, cilaka pagaja iya kasi jajiang wija kasi. Iya. Setiap anaknya bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya, maka yang menanggung adalah orang tua kita, Pak Ibu. Makanya tabe tananangi kasi tomatoatta, tananangi, Pak Ibu. Iya, aja kita mallaga-laga, to sipikka-pikka gara-gara waramparanna seleng tomatoatta. Iya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tello doangengi, tello doangengi, tello doangengi. Makanya tabe Bunda Besti, tabe tuli mapparengerra makkada tadidi anakta, tapassikola agama. Iya, jangkaru ni. Tadidi anakta, Bunda. Dek, tapassikola agamai. Tapassikola pesantrengi. Tapakkapalai. Iya. Cuma hati-hati toki sappa-sappa pesantren makkokkoe, Boji. Iya, hati-hati ki sappa pesantren. Pangka pesantren makkokkoe, iya ko mateni tomatoanna de'na najampangi. Nasa de'na gaga hubunganna to tuoe sibawa to matewe. Ih, tajaji agamai anakta patata-patata yang pesantren. Wih, de'na. Pokokna lemma bawang mani. De'na najampangi ki. Ya, hati-hati toki sappa pesantren, Bunda, hati-hati ki. Iya. Menurut mereka, de'na gaga hubunganna to matewe sibawa to tuoe, de'na gaga. Iya. De'na lettu naseng itu Fatihah itu, ya ko kiringengi apa, asa de'na lettu. Iya, de'na lettu. Iya. Mate ko gare he, nakukiringeng ko e. Iya, ya ko de'na lettu lisu mokko mai. Pak Besti. Mudah-mudahan tudang-tudatta iwenniewe. Insya Allah inilah yang menjadikan asbab, Pak, Ibu, kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo sipulu-pulu maringkalinga tasia, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabb. Wedding jaji keihlasatta engkai wenniwi, Bunda, itu karena hidayah dari Allah. Ih, wih, maega muna tu tau seha okko sideppe bolata. Tapi de yalengngi nikmat pada-padanna nikmat nalekki Puang Allah Ta'ala wenniwi. Ni magero pammase, Bunda. Ih, padahal ko pikkirikiwi, bosi-bosiwi. Ih, apalagi cule side akademi di. Ih, ih, live wenniwi. Ih, top 13 nih, di. Oh, top 10 nih. Ih, tamo pi Gandhi Sakir. Ih. Tapi karena hidayah nalengi Puang Allah Ta'ala, pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, semuanya kita tinggalkan. Iya. Insya Allah, mudah-mudahan, Pak Ibu, sementara ki lo matta'siyah, sementara kita berniat untuk berbuat baik, nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Makanya siddimi cita-citata monro ko lino, Pak, agero, tennapodo mana kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenakna sinjai, Pak Ibu, sementara sujud, iya, di rakaat kedua, di sujud terakhirnya. Majjumai alena pimpingi Jumai. Masya Allah, maroca jumakang, mapa jadi na menre-menre pui maro? Sudah meninggal dunia. Icabut ni nyawana okko malaikatna Puang Allah Ta'ala ri wettunna sujud. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Insya Allah. Tapi gara-gara male de celengang massai. Imassai. Asso Juma matoro, Pak, asso Juma mato. Tapi imassai, mate sujud mato iro, tapi imassai. Akhirnya matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Kurasa makkuani rupa wala siparengngerang aja nak makkutana maka ditambai piga to, Dek. Yang jelas melo na paja. Oke. Oh iya, iya. Talani panadae, tabagini. Iya, iya mansa. Iya, di, tumilo doang apa, di? Iya. Baik, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Ibu Nursia. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.